Borokni soi saklaimungno chaya khe swnamwi hasteni lukurokni bwskango tubujakkha hwnwi koksilsamung tubukha Jonojati Suraksa Moncho. Koktisalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o koksilsamung tisakha Jonojati Suraksa Monchoni ojamarok. Lai thangnai 19 November salmario Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi kaisa saklaimung rwmani Jonojati Suraksa Monchoni ojamarok. Kokthum pandao Jonojati Suraksa Monchoni adongjwk Milon Rani Jamatia samani double facilities naharnai Christian rokni ST facilities manmani cancel khlaijaknani sanmungo phainai 25th December salmario Rajakhora Agulio khlaijaknai kaisa khadumani rally hwnwi. Phiyaba Jonojati Suraksa Monchoni o saklaimungno chaya khe swnamwi hasteni lukurokni bwskango tubujakkha hwnwi koksilsamung tubukha Jonojati Suraksa Moncho. Hakhe phaidi tabuk haino hai nai nailaiano lai thangnai 19 November salmario tamo sakha Jonojati Suraksa Monchoni adongjwk Milon Rani Jamatia. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuk laimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surakha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally kari lainai. Rally kari laimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormo no twiwi hingnai borok tongo. O dormo no twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nubui target khaiwi chini dormo no nubui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kugwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borokno chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodhi o samung khaiya, just kaisa omo se ki kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbaidi. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthuke thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathaino narwkani bagwi chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskriti no narwkani bagwi je kokti samani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia, ang Tripura University o Hindi department o associate professor. Abo hai kheno nai nailaiyano tabuk koktisalni kokthum pandao tamo sakha Jonojati Suraksa Monchoni adongjwk Milan Rani Jamatia. Takhuk aswkno sawani muchungo. Chwng kebo bai walaimani thangya, kebo bai kena nangmani bo thangya. Chwng to je borok, je dophani borok phano nijeni culture no hamjago, nijeni tradition no hamjago, nijeni riti riwaj no hamjago, bo sakni riti riwaj no rokhani bagwi phaiya muchukha hwnkhe jotono phai. Chwng oro phaiwi kuthung lainai tei kok sa lainai. O bisingo phano jodi se kebo lama kasokha ba romphre sokphre wngha hwnkhe chwng aphano chwng walaiya bo thangya, bulaiya bo thangya, toklaiyani bo thangya. Chwng shanti babe no, kwchang kwchang bai no o rally no khainai. Chwng bono koyani thangnai, bono bua bo thangya, toga bo thangya. Chwng kwchang kwchang kheno o rally no khaiyani muchugo. And jotono o Tripura hasteni joto chini jonojati takhuk bukhuk rokno ang koyani bo muchugo. Bwkha bai no phaidi. And kebo no, kebo, keboni lama kasowa bo ta thangdi, romphre sokphre bo wngani ta thangdi. Madam, kaisa swngmung. Hasingni kok nwng kisa phirok ya kho, ST Christian rok double facility nai tong, aboni proof de tong norok thani? Chini oro Jharkhand ni tongo, Kerala ni tongo, Uttarakhand rok ni tongo. Na, madam, o haste o to tongo bahai norok ni. O haste ni bagwi chwng tabuk list swnawi tongo. Chwng tabuk report rwya kho, chwng but list swnawi tongo. All India census o. Madam, ang sir ni question ni thani tlang thangkha. Sir sama tongo Tiprasa ni Sonaton dhormo no banchina bagwi se hinwi. Hingke tamo Sonaton dhormo no banchina thangwi tongo hingke Tiprasa rokni bisingo jerok Kali puja, Saraswati puja, Lokhi puja, Biswakarma puja khai tonglainai. Amo ki Tiprasa ni dhormo do khlaiya. Sir bo saka je nokha, watwi, twi, ha, amono khulum phainai Tiprasa rok. Hingke aro Lokhi, Saraswati, Kali, Biswakarma amo ki Tiprasa ni Sonaton dhormo do khobjak? Naidi mayo, sawani thangla hwnkhe obo se, omo Jonojati Surakha Manch, omo to All India Jonojati Surakha Manch ni kaisa branch, Tripura ni je Jonojati Surakha Manch. First wngkha chwng o Bharat hakotor ni nagorik. O Bharat hakotor ni je dhormo, je sanskriti, je porompora, as a Indian citizen, omoni rokha khayani bo chinini daitto, tei o hasteni jonojati wngwi je chini Sonatoni dhormo sanskriti tongo, bono bachogani bo chinini responsibility, chinini daitto. O bisingo jodi se nwng proshno khaika je chini bwrwi kaijak borok rok bo bala rok kao, sindur rok phulo, omoni bo kaisa proshno nwng khaika. Tei kaisa proshno khaika chwng Saraswati, Durga ba murti puja khai. Sawani thangkha hwnkhe chini Sonatoni dhormo bukung bara ni chokha tongo, chwng to kisa prokriti ni puja khaio. Chwng twi ni bo khaio, wa no bo khaio, hathai no bo khaio, nokbar no bo khaio. Hwnkhe o Saraswati murti ba Durga murti bole twma bai swnajak wngkha? Ang khe omo nono se swngna muchung tongkhe se. Chwng je Ponchotottwo bai swnajak chini sak, and chwng bono no puja khaio. Bono no tabuk jorawi manwi phaio. Hwnkhe o bisingo je Ponchotottwo bai swnajak je murti rok, akong rok wngwi tongkha, bomo to jar jar biswas. Omo ang, omo twma se hwnai wansa ni mwtai, omo Bihari ni mwtai, omo UP ni mwtai hoya. Ang ani Sonatoni dhormo ni riti riwaj porompora no respect rwo. Bwkha bai no rwo, and bono ang bwkha o no twiwi tongo. Ang ani no respect rwo, haini bagwi ang buini no bo respect rwo. Even ang Christian dhormo ni je riti riwaj niyom kanun tongo, ang bono bo respect rwo. Kaisa no clear kok, je borok sakni dhormo no hajago, sakni sanskriti no hajago, sakni porompora no hajago, o borok no buini no bo hajago. Je borok sakni no no respect roya, bo kebo no respect roya. Simple kok. Kokthum pandao koktwma thumnairokno damrogwi bunani bagwi swkangwi phaimani hai khe koktwma thumnairokno chajakya wngkha Jonojati Suraksa Monchoni kisaswk osomarok. Sonaton hwnwi kuno dhormo religion no swijak kwrwi ST rokni khatao, ST certificate o. Sir, sir, sir. ST Sonaton da na Hindu? Sonaton, Hindu, obo jotoi kaisano, prithibio sudu dhormo kaisano, Sonaton, je dhormoni na adi na ang. Sir, ये press conference सनातन धर्म के लिए नहीं है। नहीं, नहीं, वो तो नहीं है, लेकिन उन लोग ने पूछा है अभी। नहीं, सर ने सनातन धर्म के बारे में बारह बोला है, तो इसलिए सवाल उठा। मैंने धर्म के बारे में नहीं है, मैंने आप लोगों ने जब प्रश्न किया है कि मिट्टी, हवा, वायु, हाँ, सूर्य, हम नमन करते हैं, ये जो मूर्ति पूजा है, या मानते कि नहीं? इसका जवाब मिट्टी हमारा माँ है। हाँ, तो उसमें हम मूर्ति बनाए तो हम क्यों बंद नहीं करेंगे? सर, अभी आपने कहा कि ये सब धर्म में, जैसे कि ब्राह्मण पूजा, ये छोड़ो, ये दूसरा बात है। तुम्हारा जो प्रश्न है, ये इसमें नहीं आता। अपने आप को पूछो। कहाँ से ब्राह्मण पूजा आया इधर? ऐसे मत पूछो। क्या है ये? क्या बात है ये? नहीं, नहीं, नहीं। Norok nini culture. Nwng proshno khaikha. Proshno khaikha. We have the right to raise question. Right to question. Yes. No, no, it's okay, okay. Chini bo question tongo, norok sana. देखो ना, मेंटेन करिए। सर ने सनातन धर्म के बारे में आंसर दिया, हमने ये कुछ नहीं पूछा था। हमने सिर्फ इसलिए ये इतना पूछा था कि जो तिपरासा दूसरे कास्ट के शादी करता है, उसका एसटी कैंसिलेशन होना जरूरी है, ऐसा पूछा था। तो सर ने बोला सनातन धर्म के बारे में, तब जाके ये सवाल उठा। हाँ, कोई बात नहीं, you are right, हमको डेकोरम मेंटेन करना है। A salni kokthum pandao manjakha Chakma somajni somajpoti Debjan Chakma, Koloi somajni somajpoti Sachin Koloi, Halam somajni Ratanlal Halam, Molsom somajni Sadohori Molsom tei Jonojati Suraksa Monchoni convener Shanti Bikash Chakma, Milon Rani Jamatia, Topoti Koloi tei Pritamoy Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.